Fransman, lezami, mo pa ti kone Morisien nou ena terin dan Larabi Saoudit. Ena enn nouvel la, mo pe gete se matin, mo trouve ki le minis du Logement et des Terres de l'île Maurice, Monsieur Shakeel Mohamed, inn efektie enn vwayaz an Arabi Saoudit pou al get kondision de lozman de bann hadji, de bann pelerin laba. Me mo poz mwa lakestion, lezami, eski se le rol d'un ministre du Logement et des Terres de surcroît pou fer enn vwayaz aux frais de qui pou al an Arabi Saoudit pou al gete si bann pelerin pe fer zot pelerinaz dan bann kondision, entre guillemets, décentes? Me lezami, nou an 2026, sanzman, me kot sanzman? Nou ankor pe perpetie enn politik du kliantelism ki montre so lesek. Me bann pelerin, zot adilt, zot anvi al fer enn pelerinaz, me kifer zot pa organiz zot par zot mem? Kifer lapolitik bizin interfer ladan? Me sa pei la, kan eski li pou evolie? Kan eski li pou sanze? Lil Moris, enn pei di tier mond, enn pei pov. Bann dimoun ekonomiz zot larzan, zot pansion, zot aste biye pou al an Arabi Saoudit. Arabi Saoudit, enn pei ki deza ris, kot si to fer zis bann sinp deli laba, be, to kapav et exekite, to gagn kout fwet. Nou konn, nou tou, le kondision de vi de bann travayer etranze laba. Se enn pei kot pena drwa imin ki respekte. Se enn diktatir, pou konklir. Me bann pelerin, kifer zot pa pran zot responsabilite si zot anvi al fer enn pelerinaz dan enn pei diktatoryal, enn pei, nou kapav dir, aryere kouma Larabi Saoudit, kifer answit lapolitik bizin interfer ladan? Be, zot kone, lezami, tan ki Morisien pou res kouyon koumsa, mo pa kone, petet se dan lazenetik, petet ke se enn pep kouyon mem, hein, mo pena lezot mo pou dir, hein, nou bizin enn pep kouyon mem pou ki nou perpetie sa bann zafer la. Mo pa panse Morisien pou evolie. Mo panse bizin vreman ena enn problem avek lapopilasion mem, pou ki zot enn popilasion osi bet ke sa. Nou enn pei o fon di goufr, me le minis pe al get kondision laba dan Larabi Saoudit, bann pelerin. Me ou enn minis de la Repiblik, ena telman problem dan Lil Moris, kifer ou pa pas ou letan regle sa bann problem la? Bref, lezami, zot trouve ki Lil Moris se enn pei ki, mo pa kone, ena vreman bann dimoun bien bet. Petet ke se vreman dan lazenetik de Morisien ki zot enn pep osi kouyon ke sa. Mo panse ke se sa, hein. Pena lezot explikasion, parski enn pei ki to ena lamer otour, to ena enn ter volkanik fertil, to ti ena tou dan sa pei la, me pou to vinn enn pei osi soudevlope, enn pei osi aryere, me bizin problem avek lapopilasion la mem. Ok, bye.